Saluton, mi estas Chelsea and here I am. Mi ĝojas diri, ke mi denove estas en unu el miaj plej ŝatataj lokoj, Kolombio. Mi estas ege bonŝanca havi la spertojn viziti multajn diversajn urbojn en Kolombio. Nuntempe mi estas ĉi tie en Cartagena kun mia frato kaj patrino. Pro la fakto, ke mi estas nun kun mia familio, mi ne havas multe da tempo por krei filmetojn. Do mi decidis krei nur unu filmeto pri tri aferoj, kiujn oni povas fari aŭ viziti en Cartagena. Do ni komencu! Unue ni parolu pri Merkado Bazurto. Merkado Bazurto ne estas en la ĉefa turista parto de Cartagena. Ĉi tiu merkato estas grandega kaj oni povas trovi preskaŭ ion ajn. Bedaŭrinde mi ne filmis tion, kion mi volis, ĉar multaj homoj diris al mi, ke ne estas bona ideo uzi mian poŝtelefonon tie. Ĉiuj en Kolombio avertas min, ke poŝtelefonoj estas ofte ŝtelitaj. Sed mi pensas, ke vi havos bonan ideon pri kiel interesa estas ĉi tiu loko. Ĝi estas kiel grandega labirinto kaj mi sentas min ofte perdita. Ili vendas bongustegajn manĝaĵojn. Kaj se vi volas viziti, mi rekomendas, ke vi iru tagmanĝe. La manĝaĵo en Cartagena ne estas mia plej ŝatata, ĉar mi ne tre ŝatas marmanĝaĵon. Sed se vi ŝatas marmanĝaĵon, ĉi tio estas la loko por vi. Due, la plej populara loko en Cartagena por turistoj, la Malnova Urbo. Se vi iam vizitis Puerto-Riko, ĉi tiu parto de la urbo memorigas min pri San Juan. La konstruaĵoj estas tiel buntaj, la stratoj estas etaj kaj ĉie estas arto. Ne estas grandega loko, do oni povas koni la urbeton sufiĉe rapide. Aferoj pli kostas en ĉi tiu parto de la urbo kaj oni aŭdas multajn diversajn lingvojn. Mi precipe ŝatas la florojn ĉi tie kaj kiel la konstruaĵoj aspektas dum sunsubiro. Fine, el Castillo San Felipe. Kostas ĉirkaŭ 5 dolarojn por eniri la kastelon. Ĝi estis konstruita en 1536 de la hispanoj. Ĝi nun estas konsiderata unu el la sep mirindaĵoj de Kolombio. La vidindaĵoj de la urbo de la supro estas mirindaj. Kaj estas tre amuze promeni tra la malnovaj tuneloj. Cartagena estas belega urbo kaj mi esperas, ke se vi volas, unu tagon vi povos viziti. Mi esperas, ke vi ŝatis mian filmeton. Ĝis!